Governu husu ba benefisiáriu bolsa hakbiit sira tenke jere didi'ak osan Estadu nian ne'ebé sira hetan ho di'ak tuir objetivu ne'ebé iha. Diretór Ezekutivu Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu, FDCA, Júlio Aparício, hato'o asuntu ne'e kuarta-feira ne'e iha nia knaar fatin Dili. Júlio Aparício husu ba bolseiru hakbiit sira tenke jere osan ne'e tuir ninia objetivu, la'ós gasta ba buat seluk ne'ebé la iha valór, tanba Estadu fó osan ne'e atu ajuda bolseiru sira sosa livru no sasán eskola nian seluk tan. Nia hato'o kestaun ne'e tanba realidade bolseiru hakbiit balun uza osan Estadu nian ho arbiru de'it, la tuir objetivu prinsipál ne'ebé iha. Aleinde ne'e, nia parte mós kestiona tanba universidade balun ne'ebé bolseiru sira-ne'e eskola ba la manda valór, dadus no dokumentu sira ba FDCA, no ida-ne'e sai obstákulu boot ba sira. Tanba ne'e nia husu ba reitór no diretór eskola sira, inklui inan-aman sira, presiza toma atensaun didi'ak ba estudante sira, nune'e sira bele estuda maka'as. Tenke jere para atu hetan objetivu. La'ós ita simu para atu gasta sosa telefone foun, horibainrua ha'u hasoru estudante bolsu hakbiit sira mai kaer telefone ida elit-elit nian. Ne'e bolsu hakbiit halo nusá mak ne'e? Ne'e ema riku nia oan. Bolsu ne'e ami fó la'ós atu sosa telefone. Ami fó atu sosa livru, atu sosa ida-ne'e, ida-ne'ebá. Maibé realidade ne'ebé ami haree, seolah-olah ita gasta osan ne'e ladún hetan objetivu ne'ebé, sai metas ne'ebé fundu iha. Maibé sira-nia devér sira la halo, valór la mai. Universidade balu la haruka sira-nia propinas, dadus mai, dokumentus mai, estudante nia valór dala ruma la mai. Entaun ida-ne'e sai obstákulu ba ema hotu. Tanba ne'e, ha'u husu ba magnífiku reitór sira, diretór da eskola sira, tau matan didi'ak ba estudante, hodi nune'e sira bele hetan bolsu ne'e, la'ós atu soe de'it, mas liuliu ba bolsu rai-laran. Ida-ne'e presiza iha kontrolu ne'ebé di'ak husi entidade hotu-hotu, tantu inan-aman, tantu diretór eskola, profesór sira, reitór sira, dosente sira, tenke tau matan ba bolseiru sira iha rai-laran. Iha rai-liur, ha'u fiar katak ne'e ema nia sistema edukasaun kontroladu, entaun sira esforsu, maske balu iha obstákulu barak ne'ebé dala ruma balu la hotu, maibé iha rai-laran presiza iha kontrolu di'ak no ami husu komprensaun ema hotu nian atu responsabilidade ba fundu ida-ne'e. Fundu ida-ne'e la'ós ami sira ne'ebé iha ne'e ninian. Ita hotu nian, ami só jere ba benefísiu Estadu ida-ne'e, rai ida-ne'e ninian, povu ida-ne'e ninian. Tanba ne'e maka ami hotu sei esforsu maka'as, ha'u dala ida tan, ha'u husu ba inan-aman, joven sira, estudante sira, favór ida, estuda, ita-boot iha direitu atu hetan. Maibé ba ema ne'ebé matenek, ema ne'ebé baibain, labele. Tanba ba matenek, ne'e iha Timor, ensinu báziku ou sekundáriu, balu gratuitu hela. Entaun, ema hotu bele asesu ba edukasaun. Entaun, nia bele kbiit laiha, mas kuandu nia eskola, nia estuda, nia bele sai ema matenek. Tanba ne'e, ami sei tau prioridade ba ema ne'ebé matenek. Hodi nune'e, fundu ne'e ita labele estraga saugati de'it. Tanba foin, ita-nia fundu ne'e mai husi ita-nia osan mina nian. Ne'e jelas ema hotu nian, maibé ami labele fahe de'it ba sé mak presiza osan. Maibé ami fahe ba ajuda ema ne'ebé matenek. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.